Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Süleyman ve bugün sizlerle parkur oyunuyla beraberiz. Parkur oyunuyla beraberiz. Pardon. Yanlışlıkla bir tuşa bastım da. Sesi kısalım. Arada sırada böyle kötü reklamlar çıkabiliyor. Ben onları istemiyorum. Çıkmamasını da sağlayamıyoruz. Çoğu oyunda para verip çıkmasını sağlıyorsun. Ama nedense bunda olmuyor. Neden ya? Neden bunda olmuyor? Öncelikle bir arkadaşlarımız açık mı diye bakalım. Bakalım. Bir tanesi açık olsun da yanına gidelim. Çünkü bunların çoğu Türk, bazıları yabancı. Ama her Türk sadece Türk'le arkadaş olmaz diye düşünüyorum da. Hiçbirimizde de oynamıyoruz. Elimizde but var ve yanımızda but var. Ondan yaptım. Ama ben bunu kullanmayı tercih ediyorum. Evet, telefon olsa ne kadar güzel. Telefonu çok güzel tutuyor da. Başka bir şey yok. Bir server'a gelelim. Asphalt diyor. Tamam, Asphalt'a gelelim. Ses açalım, hatta full açalım, ne olacak? Ben geldim. Hemen şuradan ayarları düzenleyelim. TPS kamera ne ya? TPS kamera, evet. Bakın böyle. Çocuk çıktı ya. Önce neden çıkıyorsun ya? Vallahi nefret ediyorum. Böyle biz geliyoruz, onlar çıkıyor ya. Böyle de reklamlar çıkıyor. Oyunun reklamı baya fazla, azaltmaları lazım. Tek olanla yemeyelim o zaman. 2 kişi varmış. Kubes de kötü. Oy. Iceworld. Bu hep Iceworld'u neden giriyoruz ben bilmiyorum. Ama Iceworld güzel çünkü biliyorum ben. Çünkü oynadığım oyunlardan biliyorum. Evet, 3 kişi kalmışlar. İlerleyin hadi ya. Oyunmuş. Sonunda ya. Ya zaten bir ölse bir kalacak, o kazanacak yani, ne var bunda? Oh. Oh. Go. Finish. Go. Oğlum nereden ya? Al işte, gördüğün gibi bastı çocuk, aferin Beldan. Tabii şimdi biz birinci olacağımızdan hiç sorun değil. Hop, ilerle bakalım, ilerle koçum, ilerle. Bakın şimdi öyle böyle fake atacağım ki. İşte budur. Bu oyunun prolarından yani. Adam pro çıktı lan. Sen kimsin oğlum? Sen kimsin, bizi geçmeye çalışıyorsun? Vallahi kafanı yüzünü koyayım. Adam ölecek şimdi, biliyorum. Şöyle inelim. Bak şimdi böyle geçerler. Bu da zaten kolay. Hiç zor değil. Senin ben var ya. Senin ben. Dıt yani. Anneni yani. Oğlum ya. Tabii arkadaşlar, kötü bir anıma denk geldi. Yoksa ben tabii kazanırdım yani. Benim için hiç sorun değil yani. Evet yani hiç sorun değil benim için yani. Başka maplere de bakalım. Ondan sonra videomuzun oyundan çıktım ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Artık küfür etmiyorum diye, yani bip sesi en güzeliymiş. Bu ne ya?
şeyle ha. Tam bir ne diyeyim tam bir işte kötü bir şeyler yani. Diyemiyorum şimdi zaten. Boş verin. Fly game diyeyim. Bak reklam çıkma kardeşim. Reklam çıkarsa vallahi oyunu bırakamam. Oyun güzel bir oyun yani. Neden bırakayım ki? Hangi mal bırakayım? Ha, laboratuvara gidelim bak. İşte bu güzel. Bu güzel. Biraz parkur iş tabi. Ben de parkurcu olduğum için yani. Böyle hemen aşağı mal gibi gitmiyoruz. Bakın. Yoksa aynı o çocuk gibi olursunuz. Hop böyle de yapmıyoruz. Hep burası kendi kendine açılıyor bakın. Bakın dediğim gibi. Orası kendi kendine açılıyor. Yapacağınız için vallahi yani. Siz benim yerimde olsaydınız böyle hayvan gibi gitmiyorsunuz. Bakın böyle olsunuz. Yoksa böyle kızarmış. Benim yanımda duran bir tavuk gibi yani. Anladınız siz. Hop. Burada bir şey yok diyorsunuz. Evet bir şey yok ama hızlandırıyor. Tabi biz atlattık orada. Hop. Ay. Ya yeter. Evet arkadaşlar bir videomuzdan sonra geldik. Bir videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hep takipte kalın. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın.